much bigger than cable, much bigger than broadcast television, much bigger than movies have been. And the moment that people shift from dial-up internet, where they have to pay by the minute or free up their phone line, to broadband, they start to hang out, and it's becoming a giant entertainment media company. And the big franchises, the big networks, the big, if you want, hit shows for the broadband era have not been created. You only see emerging franchises. And if you think about the time when cable started, the first thing that people did was to put NBC and ABC on cable. And they called this original cable program. They only used cable for new distribution. But then other people, much smarter people, said, wait a minute, you can actually use cable for original programming. Jokowi bersyukur ekonomi RI masih positif di tengah krisis Yotowawa Media Center. Presiden Joko Widodo menilai situasi perekonomian tanah air masih kondusif di tengah kondisi dunia yang penuh. Dengan gejolak penilaian itu diutarakan Jokowi saat memberikan arahan dalam musyawarah perencanaan Pembangunan Nasional 2022 yang berlangsung di Istana Kepresidenan Jakarta Kamis 28/4/2022. Quote, di tengah situasi yang penuh gejolak ini kita patut bersyukur perkembangan ekonomi kita. Positif, quote, ujar Jokowi. Menurut Kepala Negara Neraca Perdagangan Indonesia masih positif per Maret tahun 2022 tercatat surplus sebesar US$45 miliar. Kemudian pertumbuhan kredit perbankan per Februari 6,33 naik dari sebelumnya 5,79 Januari tahun 2022. Purchasing Managers Index PMI bulan Maret membaik menjadi 51,3 dari sebelumnya 51 tanggal 2 Februari 2022. Pun indeks penjualan real sudah di atas normal di mana per Maret tahun 2022 sebesar 14,5 sedangkan indeks keyakinan konsumen pun sudah di atas normal yaitu 111 April tahun 2022. Quote, saya kira angka-angka ini kita jaga momentum tren positif pertumbuhan ekonomi harus kita jaga. Kita harus bekerja keras meningkatkan produktivitas menuju pertumbuhan ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan, quote, kata Jokowi. Jokowi napanak trim kasih na ahani losno hair neen raramhe rirna hehe nawo ornamne nahu aan lolo. Yak lelehe raram Yotowawa Media Center ndas manodi mololo losno hair Jokowi anpo on kaar. Haire leherne rirna hehe nawo ornala akalalari makun kade lololo noho wawan rirahyokor raram. Jokowi nina popon KKR one anloye karu lere ainala no nakulolo honupun penepen pana eku. Honowok nair nasional anariwan woro owero omena en namwali lolo istana. Kepresidenan lere wolo April alam wero owo a anariwan woro o 28422022. Quote, lolo hyokor manala ala aeniwa anrehi kapanak trim kasih na ahani iknik na hehe nawo or. Ihin enen wa an, quote, Jokowi na ahani. Lernohi haire uluakun Indonesia nin welweli rakrake wa an makun hir horok per wolo marte ana. Riwan woro o surplus lawane dolar miliar wo aka herwali US45. Itnin wali ur kredit perbankan nin PEPR per wolo Februari an HA persente wonim rehim. Weli kelu wokelu 633 hektar ana rehie di wolo Januari ana riwan woro o 2022. 9% wo 5 rehim weli iku wohi 579 Purchasing Managers Index PMI wolo marte wa.
Antarane W5 ida rehin woro o 51 2 hektar edi ida namwali welim ida rehin wokelu 51 3 wolo. Februari ana riwan woro o wero o woro o 9. Indeks penjualan real enio idle tanasne wawane in hauna ahni per wolo Maret ana riwan woro. Owero oworo o lawane persente itweli wo aka herwali 14,5. Enla indeks keyakinan konsumeneni NBSPI tanasne wawane hainihi lawane rahuida itweli ida 111. Per wolo April ana riwan woro oworo uni April tahun 2022. Kuot ya upikir angka-angka ini musti ikadiek la inika nah hehe nawo or mana la akala lari. Eni musti ikadiek ik musti karuri howo kodi kalha iknika nah hehe nawo or la kalari. Rakan dawak lolo nah hehe nawo or men la akla kalari mamani kuot Jokowi na ahani. Jokowi isa mamadaniye. Ekonomi ritiye ono lesen ultua nada ya niyotowawa media center Presiden Joko Widodo hatel. Nara umasere ununan tutun eteren mahune ron tie api hinan mutua a ono yani Jokowi NNTie. Mari koto hin kepresidenan Yakarta Har Kamisi 28/4/2022 na musyawarah perencanaan pembangunan nasional 2022 paitono nouna kunti enek na LDKO ina awadu mahuna na utua mudunin tirio api isa mama anteil ununan tutun lalarana tie. Mayani RKO NBSP Jokowi eneni. Negara iai tapul enek niye Indonesia hurapai pain tai tair tie ono mayani Maret tahun 2022 naa. Siari parana lapan kerkerin tie 45 miliar US. Pansuilana tie kredit lausana perbankan Februari naa 633 yamoin taon hali naa 579. Januari tahun 2022 pure Hessing Managers Index PMI uru Maret tie ya nilai 51,3 ede on halin tie 51,2. Februari tahun 2022. Ede indeks hura pain real tie matu normal sianiro ina Maret tahun 2022 na 8 tie 14,5. Ara indeks itu nairen tahin pain tie ede matu normal ti sianiron teil 111 April 2022. LDKO ante hatel nara ina atata antie apte nadiaka ina aununan tutun lakana ya nintie. Apte nawari nadiaka apte so nawari sirwisi tahinin paile ununan tutun lalarana yayanin. Tipai tumari maramaran tie inaoni RKO NBSP Jokowi lukuni.